Bore da, dech chi mewn. Bore da, unrhyw cam, mewn â chi. Nawr te, ffôn off os gwelwch yn dda, bagel ar y llawr. Pawb yn iawn, everyone okay? Nawr te, fe'n casglu'r gwaith cartre ar ddiwedd wers. Keep it in your files, I'll collect it at the end. Da iawn. Thema newydd heddi, brand new theme today. Pwy sy'n gwybod beth yw? Pawb yn deall, everyone understood, pawb yn iawn? Unrhyw gwestiynau, questions? Wel, diolch am ddod, thank you for coming. Gwers dda heddi. Cofiwch gwaith prosiect dydd Mawrth nesa. Project work by Tuesday. Hwyl fawr, diolch i gyd am ddod. See you next week.